boi em tiro. Tuni hin jani khatvei lama kangkal khat adipon chedan lhingkei ana vetan ti video kan sem hon chu koitabang achedan a hetnom nei ngailou le Kimi a kona dohnom hetnom nei nana um kha u le tin comment sim ding ti hi kana gel ahin. Kagel toh lhonin comment ahin nahetnom ho phasahpi ajaovin hijeh chun hiche thudoh ho chu khat cheh in ken comment reply kabol jou pon. Hichun Kimi in ahin sei thei um jongle hin sei intin comment simdohna hin nei ding ti hi ahin. Akangkal khui hi tulai sung hi kasuboi lheh jengin. Kangkal ache jongle video kalah nomin, akhui jongle kalah nomin. Hiti chun kan suboi. Kei in tuni jong ana suboi kit u hitin. Comment simdohna hin nei inting, aman asei thei um jongle in hilchen jiu le ti hi ahin. Hia chu kan ngahsah ahi. Comment masapen dingin, kipa um e Heu Kimi, kangkal chedan video nasem kipa um vale, hung machal jingin lang, nang le naocha jong damsel sel hon o, na video kana ngalal kei ji e, hung machal jing uvo ti hi Nunsi Kuki in ahin sei na. Nunsi Kuki in nao nanei na dinga jong hung damsel sel in ti ahin na. Ban le Sontak Boinu Vaiphei na. Kimi vang pachat aum mong mong e, hiti puma kangkal akhui jou hi kavet le kei joh kalal ngap e, mi pontho tah nahi e Kimi, ati na chu, ipi ti nasei am? Hah chu, hah tho hi vang a chu, ibol theina khat hi jeh a chu, kikhui, kilal jongle tia chu kitong tong mai ahi jeng e. Abana Mercy Kipgen in, Heu Kimi, nakhuina jong khatvei alhung kei in nin vetsah uvo please, ati Mercy Kipgen. Hicheng chu kakhuina jong chu kalah hon ahin na, asao jeh in hetang chang hin edit abol nailou jong hi maithei hin, ani ngah hat uvin e, kakap hon e. Mercy, keini hin kakap chai lhon ahitan na. Jongle tulai hi kamit jong ahat pon. Video sem sem jing le alhung kei a chu la video kap kap jeng thei lou ahi chun abang bang in na. Kalah hon chu suhto ding edit bol ding ahin phat hung lut in tin hijongle hung kivetsah tho tho ding ahi ti chu ana ngah hat uvo na. Abana Haoboi Kuki, Heu Kimi kipa um e, kan pachat val jing e, hung damsel sel uvo, kangalel jing ahi. Sisi Touthang, kakipah nalom e, kangkal chedan video nan sem hon. Aban le, tam thim in sim lheh jeng e na. Alhei Hening, ai, pi tam. Mi dinga thilpha bol, ima khenna neilouva, lungthim sela video nasem hin, hon hi Pathen in ajat jan phattheina boh jing hon hen. Damlai hinkho chomcha sung hin na. U Kimi chu tops design akhui nom jongle, ama ding ho akikhui nom le ahet lou um jing khat le, eihung kidoh thei ahi ji. U Thangcha, ahet lou um khat le hung kidoh thei ahi ji U Thangcha na. Keija kona offer ahi ji. Hibanga ngailut thil bol nabol hon hi kakipah um kasa vale ti ahin na. Amin chu kamu chen hin na, tro brightness in kisuh va jep in kate. Kamin hi ahi thei ta hi. Alhei Hening, hin tina Alhei Hening na. Kipa thu kasei tong o. Min ahet lou um jong hung kidoh hen, nangni a ding offer ahi ti chu. Kipa me, Lhei, nei ngailut jeh a nasei hin tin, kei jong tops hi kana jil a na. Kana jil in tin, kei ding jong kakikhui di. Kanu ding jong kakhui. Hitia hi eivang a kangkal toh hin kakop le. Tops ho hi toh hi angong che tah va jong kahet lou ta chu tah va. Het chu kahet nom in, tai summer hung hile von jong hung kikhui nom mai thei hin. Kahin khui kha a kahet lou ama hijongle, ken jong kahin kidoh ding ahi e, kakipah e. Min nei. Milka Singson. Akhuina video jong nahin bol kit got jeh in ngalal um kit te. Love from KMC, Kangpokpi District. Ajo ni sei tai na chu chu. Chindeithem. Next video phat le na che hon ho chu iti kijop mat ham video hin bol kit hon o teni, akhui dan tina hin na. Hichu ni sei tan atam thim in simlha gang thim inge. Thin Hoi atin. Kipa um e U Kimi, ka phatchompi lheh e, ati. Apha e, na phatchompi le. Bol lou um e na. Bol lou. Taba, kipa um e. Bol lou um mong mong e. Abana chu Lamneo Kipgen o. Kapi Neo Kimi, na phal dan hi na koma hung kijil le ka nom lheh e, damsot mai jin. Na thilbol dan jong ka vet mai mai in jong, ka thil het mo toh, ka lhu a kinot e, na talented lheh e, hung machal jing in happy atin. Lamneo Kipgen. Kipa me Lamneo. Ahi mama chu, seibe thei a chu, kangkal hi kei jong ka ngol ei bou ve. Aha hi na. Phatah a kijil lou le hin. Nan seibe se jeh uva chu kan koipi ahin na. He chu hahsa ding ahin hijongle ve ve na ve tauve no. Abana Lhingcha Haokip. Ka boina jouse akilhem tai. Thank you, Kimi. Ka boina jouse kilhem tai ti Lhingcha. Apha e, ahet lou ho, ahet be na nei chu na, ka kipah e. Henei Khongsai, kipa um e, kicheh tah a nahin sei lhon hi, ati. Akicheh tho hi ti dan na chu na le. Kipa um e. Sineo Dim, heo achung chu pon achom hi dan ham, na khuina video ngalal ahi e, hung machal jing o. Achung chu pon achom ham. Achung hi jat ni um in, ama pon puma hi jat thum ti ding hin na, ama pon dei jong um in, satin pon kiti khat um in, ken ka jah hi punam ahi. Punam le satin chu ipi a kikhet ham? Satin hi bit na, punam hi themkhat vang jap hui lut thei. Ahivanga chu mi deidan kibang hin satin hi i ha jah a le building a cheng hon jong adei lou satin hi asai ati a na. Eiho thinglhang a dinga vang chu satin chu pha ti di chu vutvai ho hi lut lou. Chu ta na. Achung thu ahin na. Alfina Guite. U Kimi koma hi kangkal khui dan jil thei lou ham mo U Thangcha, chi chu ahet nom ahi. Kei hi ka umna hi ka in u hi neo val. Aneo jeh a hi mi hi ka hil thei lou chu. In hi, in ahung lit na, Pathen jal a in ahung kinei lang le chun training la nom hon jong ala thei chu. Tu pat na hi thei lou na. Tu pat na vang hi aha e. Lhaingailam Khongsai in na. Aban le spring a khu iti kichep ma, iti kikhui ham hin bol kit o. Spring a. Ajol a hi i het pou a le spring a hi aha poi. Akhui dan kibang, ache dan kibang, ama bou chu pe thum i khui be hu, spring a ding hi pha le overlock kibol a, ring kitu hin na, hichi ring chu khat na kitu e bou e, khat hi va na, aha poi. Khatvei vang chu hung kibol nante. Nounu Khongsai in, U Kimi pachat a um mong mong e, lal tah a min ahet thei tei na dinga pontho tah a nahin bol. Pathen phattheibohna chang jing hon o ka u teni. Kipa um e, nang jong Pathen in phatthei naboh hen. Themneo Kipgen in kipa um vari heu tin na. Jesse Tailoring, acha, Tailoring ho jong nan phone nan bol dan ahi. Tailoring Jesse. U Kimi, na kangkal khui chu na che pet le na khui pet chu khatvei na in a ka hung ve nom e, ka hin ngaisang val lhon e. Ka hung vet nom e ti chu. Na ona le na hung vet thei hi akhoh poi. Ngainu Khongsai ka kipah e, heu teni ka hethei sel e, thank you. Apha e, na hethei u chu kei jong ka kipah e. Ngaijoli Khongsai. Na, Ngaijoli Khongsai o. Aman sei chu na pontho e, lalsasa na natoh, na them e, kei jong na them e, anti e na. Aban le Tingneo Doungel in, kei jong kadei e, kangkal chu aman lhom nakhui ji lou ham Kimi, aman lhom pi na ya nakhui ham? Kei koma hin order ho hi, ha sei jep ta boi, ha sei jep ta nang chu gamla ya na. Kei koma hin order ho hi aman tam, aman hi, aman tam ngan ti di hin na. Alhom pen a hi 3500 a kipan jo. 3500 a noi lam ho hi kakhui kha be hin na. Na dei a le chun 2500 man hong chu khui thei chu. Alhangpi a hi 3500 kipan ngan a khui ahin na. Ken jong kahen na. Hichun anoi langa ho jong chu nadei u jongle comment a chun number neipe uvin hin ti jiun lang. Order ding mong mong hon nahoupi jing thei u ahi. Si Chong, Chongloi, kaphatchompi na. Aban le Henei Khongsai in, akhui dan ngal le hite, please. Kan pi. Kipi va adi ta chu. Ani nga hat ta. Mary Sitlhou, nakhui chai teng ijat nape ji am? 5 by 6, 6 by 7 ho khu kahet nom e. Chi hi alit aneo chu, alhangpi a chu 5 by 6 ha, 5 by 7 ahin na. Hichi a size in apu behseh pon design a hung lut ji hin na. Neocha hijongle design chu afuh thim a ahilou le agun thim a le chu aman tam jing ti di hin na. Design in apu hi aman vang hi. A fit sao le chompa chu khuti tah kikhih be lou jeh a chu design chun apu jo ahi. Design abang chon, achon lou na. Abang chon jongle thu ni loi um kit in, thu khat loi um in, ti hi ti ho a chu kikhih chu. Jempui, heo, naphal lhon le akhui dan jong hin vetsah lhon o, nge. Ngainu Khongsai ka ngal pin pin chu ahung tai. Na. Ahung lut tai, ati e. Abana, Alhing Khongsai. Kimi vang hi pachat a um mong mong jing e. Neo Hansong Life. Ama hin. Akichih na lom lom e u Kimi. Akichih na lom lom e u Kimi le Pu Pu Neo. Kipa um e, mi tampin sum lut louva ajil thei. Baitah a het thei din editing jong bol louva aning akah nahin vetsah hi nahong phal in nahetna mite mohseh a napeh pachat a um e. Kangkal pon hoiya na order ji ham? Kangkal pon hi Lamka sunga na Pangal ho koma kala ahi. Aman tam ho vang ho eimi ho koma kila kit. Akibang poi, ilahna akibang poi. Pangal ho pong koma hi aman lhom ho hin, aman tam ho hi ahile, eimi ho koma hi. Na. L Khongsai. L Khongsai in, chapa le mounu damsel sel lhon in lang Pathen vangboh chang lhon in. Kipa um e. Lhingcha, pon ho chu meter a ijat ham? Pon, kangkal pon asei hi dam. Net hi asei hi mai thei hin. Alhangpi net chu hin. Meter a hi akibang poi, eimi ho koma icho a le 50 na. 60 jong um, ei vanga, ken kalahna hi 35 ti ho hi, meter hi a le na. A rule a vang chu man lai jan. Ningboi Chongloi. Sot a pat kana nga jing kei hin. Nahin bol lhon kakipah vale u Kimi, nathem vale, hung machal jing lhon o. Neo 451. Akhui dan jong hung upload lhon o, akichih sel e. Vaneithem Mate, kipa um e u Kimi. Abana chu Rosie Haokip, Kimi chu ahat mong mong e, naovop laiya kangkal akhui jou nalai kahin pahcha vale, damsel hen lang, pasal hoitah khat hin nei lhon in lang, hung machal jing lhon o, ngaisang nahi lhon e. Kipa um e, nakam lhum ken tin, chapa melhoi tah khat kinei hen. Tommy Sangboi in, Tommy Singson Hogin in, wow, anti na. Ngamsei Kuki, Thangcha Kimi hi apontho val in, aman avel a khum thei ahi. Man jong kakhum nai hi, kiha sei, Ka sei pu te, ama nem ka khom na hi. Ni gel thei le nan pu ro thei. Sopi. Vaneichong Guite. Kana ngalel pinpin video hi, aban ngalel a, ahi, akhuina pen, U Kimi le U Thangcha bol diu ahi, ti jong sei tauve, Ning Hanna, na phal mong mong e, Heu Kimi, na khui dan jong hin koi u ka het nom vale, Ning Hanna hi o. Ning i ho, nang koma jing nu cha. Ni ja Hanna kiti. Hatnei Kipgen. Kimi tops ho na khui thei le, tops khui dan ho jong in vetsah jiji uvo. Kipa um e, kicheh tah a nei hin vetsah u. Tops hi ka khui thei tapoi. Ka heimil gam tai e. Chinkho Chongloi, kipa um e, damsel lhonin. A khui pet, a khui dan jong ka ngah kit uve, hung machal jing lhonin. Linu Haokip, na khui dan jong in vetsah uvo, lou thei lou ahitai, chu kibol tai tin i sei tauve. Boirolin, Boi, pem ki nan gal mu mo. Ka mu poi. Boiro Lori, ka mit hin a hat lou ahi te hin ngaidam uvin lang na. A thu chu sei mi nge. U Kimi hi pachat um mong mong e, damsel lhonin. In lang kithopeh lhon u. Adih e. Ka kithopeh lhon e, ama hin kangkal jong amang ho hi. Kei che dinga hahphatna hi amani chepi ji hi. Lhingjeneng Haokip in jong like an bol in, Kim Doungel in jong a fel val e Kimi chu an tin, Sei Kuki Officer. Kipa um e, kei channel jong nei hin vetpi ji lhon u, U Thangcha. Abana Go Lallois a kitin Best Kuki Copper. Abana Ngailhing, ka kipah val e, ka u teni nangni a kon in kihil in inge, sot a pat kana ngalal jing ahi e, ati na. Cham Touting video kapa kimutdoh nati chu ka nuija val chu ke, ipi ti ka gel ham. Ka imut kah ham mo. Na imut kah a chomkhat ka kap chu. Thank you so much, U Kimi, min nei, Mika Singson. Ningneivah Haokip, U Kimi na thao ta e, iti kan vet ham, ati na. Masang sanga chu ka thao jep ta chu. Ngahboi Haokip, kipa um e, gunchu hon mong mong e, a khui dan jong hah lheh jongle video hin sem kit teitei hon o u teni. Bana chu Lhingboi, Lhingboi na thil che dan chu a nongkai val ka sa e, ama hin a het hi mai thei chu na. Nongkai jep hi chu, ji chu, ka tiang tha ka kichoh le, a mu lang hu na. A mu lang ve lou ve a kam le, dak ani um chu, hi chu hun a khat hi chu. Nongkai jep chu, kei jong ka kisit ni he jan hi video ka la chung hana chu. Na chu. Ai chu hello dinga jong kibol hi ana. Thimtuboi, kangkhar pon hilanga chu than khat na ijat asa uvem Heu Kimi, than khat ati le. Rul khat. Rul khat. Rul khat na chu ijat ham? Rul khat hi aman kibang hin 2000 a joh jong um in, 1600 ma ka la ji ke. Chong Haokip in, Heu Kimi, nang na kipat til a chu hoilai a nan jil ham? Kei hin Thingkangphai a kan jil hin na, ka jilna nu jong aum ta hin, ama hi Mizoram lang a gei ta in. Thingkangphai ka um kum a chu kan jil hi. Sot nai poi. Kum 3 ham bep chi la lai chu na he. Kum 3 ham bep chi la lai chu. Gangchalan hi de hi. Abana Thangboi Khongsai, Heu teni tua a che pen hi a khui dan jong hin vetsah hon u lungset tah in ati na. Mi khat in, chulai la chun Senior Dims kitin Heu, na contact number ka dei ati na, ama contact number chu ka pe na. Ama ka pe jong chu 9612910007 ahi. Naomi Touthang. Nang number hi chu, ji chu. Nang ama, kei number. Heu na ka, nang number ka pe na. Na mu tauvin ati chu na. 7085955941. Ka bai ha de. Naomi Touthang ki, i neo lai u ka geldoh lei lei ji e, nang ka mu pou pou le ka lung ahel ji dan, an ti koi ham. Naomi Touthang. Ka nu lam ti ni dem. Ningneilam Gangte. Na them e nangin hoilai muna na jil ham. Thingkangphai ati tai na. Lamnei Kipgen in ka nu Khongsai hi jeh hin phung sisuna hilou in Khongsai kiti phot ka mo ngailut got ji hi khat in eina mitti na ve ta ati. Koiman na mitti pon ti. Apute ngailu a, aputen jong angailut kiti chu. Ama chu hampha ding ahi. Oh. Hichu koiman na vet da lou ding. Kei jong ka pute ka ngailu in, ka puten jong ei ngailu in, kei jong ka hampha in, Pathen ka thangvah in a. Hichu e. Aban le, Hoineining Khongsai ka u chu ahailal lheh tai e, damsel sel lhon in u teni. Hoi, koi ham Hoinei. Hoineining het lam. Mongbung langa jini nu chu. Nau na he, boy hailal kei ta he. Thithem Kipgen like an bol in le love sign an koi in. Chu hi thum lou hoi sira tin. Joyce Kipgen in. Aphai e, U Kim, gunchu tah a na hil chu ati na. Abana Thim Kim Doungel in. Hetang cha, na la sah ho hi cover ka bol thei di ham. Hin contact na dila number ka nei pon iti i kihou mat di tam. Cover na bol nom le, ipi la ham na bol nom chu hin sei jing ding nei chu la. Ipi hi jong le, na bol nom jong le, kihetu naute chu jong kana contact number ka sei tai na. Ipi la pin chu ham na cover nom, kihou mat thei hi e. Achaina hitan, Kakuma Solam Gam. Oh, hen. Ipi tam, amin jong chu, Kakuma hilou ma. Kakuma Solam Gam na. Hina chana ka kou ro ran chu ka neo behseh chu amin hoi. Sopi Kimi hi Pathen jal a dam mong mong ahi je. Achat chat jing nalai je. Dam seh seh un lang Pathen in na ngaichat u nao melhoi tah na hin pe tau hen. Khatvei kholai lenga ka hung ding ahi. Enge, Kimi hi apontho e, ken jong ka he na, ama hi mi pontho ahin, ama gu e pon kei jong ka pontho e. Ahi chu pontho kiti hi Pathen dei ahin. Pontho jing ute, ama jong hi chim louva chat khat ahin. Nao aneina ding hi April ahitan. Tuhin lhakhat ham bou vat ahin. Hichea jong hin ama chim louvin hiti hin na atong nalai in. Kei jong ka pachat in, nin pachat hu jin, kipa thu kahin sei in, chule video na sei u, aban akhuina video na tiu jong chu, ka phone a hi um ahitan. Chu ka phone sunga hi um a, edit bol ding, aban le, ipi ham. Hin upload kit ding, phat sot hung lut ding ahi e. Ipi hijongle tunia hi, comment hoa chu na hetchet nom u um ho na. Hichu phep khat aum jeh a, chuchu kan bol ahin, ama jong thil akhui pai kit ding ahi jeh in ama hi phat anei man pon, alu chi thah ding, ngailou le alu thah ding, a insung a, Lamka sunga hin ana na le ga pe thei ti ho hi aum jingin. Tua jong hi a phone silent, flight mode a ka koipeh a, ka vet thu ahin, khuti lou le hung ging jing ding ahi. Hiti hin order aum jingin, mabana kangkal akhuina video jong in koi kit diu ahin. Hiche masang chun hin order loi uvin lang na. Order hin bol jing uvin. Chule, hiche kangkal order, sorry, kangkal akhuina kan vetsah hon teng le, kangkal khuina video a jong chu na hetchet nom ho nan jih ding u, ahung kipe phat le, na hetchet nom video a comment a na hetchet nom ho chu kan sim kit hon a aman jong ahin hilchen thei kit jongle na hetchet na diuva ti ahi. Hiche hi mapo hitin kati dan chu ka gel lai le training pe a jong um ji ahin na Kimi. Ahinla, kiphal tah a chu tai kipe mai ahin o. Gal lai jong ahi jeh in tin gel them u hitin. Koi tabang chun ajilna hoa jong na, sum lutna ajil jou lou mai thei ahin. Ti chu ju ding hi jongle ama dinga kikhui nom jong um mai thei na. Hiche ho jeh a chu hitia hi hung kisem ahin, gal i do lai u ahi jeh a hi aning a kah a, sopi u le nao a dinga aphachom ding ti chu ikigelpi to ahi jeh in, koi tabang dukan a na mi ana pe ho dinga jong nommo maithei ahin, hijongle ana kigel them u hitin, gal lai ahi jeh a chu hung kibol ahi e. Hichun mun khat na jil jou lou hon jong hiche mun a hi, hiche phone a hi ana kivet uva, het thei u jongle aphachom e tia chu kibol ahin, hong phal tah a ibol nauva angaima nom kha jongle ngaidam kahin thumpi chu hin tin na. Phatah, ngah ta. Aphai, damsel a ikimuto kit uva, hitabang kangkal khuina video in vetsah kit kah lai seuvin, nabonchauvin, suntin chibai le jantin. Mangpha. Mangpha.